¿Sabías qué alimentos no podés comer en estas fiestas o hay que tener cuidado? Buen día, soy la doctora Narváez del Centro Médico de la CEMIC en este vivo de viernes, hoy contándoles, ya que nos vamos acercando a fiestas, qué alimentos podemos comer y cuáles hay que tener mayor cuidado, ¿sí? En estas fiestas sé que todo es muy rico, es muy dulce. Hay que tener en cuenta sobre todo cuidado con las comidas que son bastante duras, por ejemplo, las garrapiñadas, ¿sí? Los turrones, ustedes tóquenlo y sientan, si es muy duro y tienen hambre, ¿sí? Una vez les cuento lo que hice yo, era un turrón con miel, avellanas, de todo un poco. Dije, esto me va a romper los dientes. Entonces agarré un palo de manzana, lo trituré y así me dio el gusto de comerlo, ¿sí? Garrapiñada, turrones, maní, ¿sí? Esos turrones que vienen de todo un poco, bien dulce, con miel. Ustedes lo tocan y no es blandito, ¿sí? Otra cosa, hola Jorgelina, voy a ir saludando a la gente que se suma en Instagram y Facebook con Mitología Narváez. Trabajamos bruxismos en niños, adolescentes y adultos. Cuando uno mastica un alimento muy duro, hace mucha fuerza de los músculos, ¿sí? Maceteros, entonces hay que tener cuidado. Se puede llegar a traer la mandíbula. Recuerden, en caso de urgencia, escríbanme acá en Odontología Narváez, ¿sí? Yo todos los días entro y veo y leo y les voy respondiendo. Estamos trabajando en horario común hasta el 22 de diciembre, ¿sí? Después vamos a hacer horarios de urgencia o emergencia. Ojo, hola Nati, ojo, nada de abrir las botellas con los dientes, ¿sí? Nada de hacerse los payasos, por más que vengan a las fiestas, cuidado porque el que abre la botella y hacen así, después se quedan con los dientes en la mano. Tengo pacientes que me han dicho que en su juventud hacían eso y hoy están sufriendo las consecuencias de haberse hecho el chistoso, ¿sí? Aprieten menos, sonríen más, festejen mucho, ¿sí? Tengan cuidado, cuiden las comidas, caramelos también muy duros, pruébenlos, tóquenlos si no están seguros, ¿sí? Pueden comer pasas de uva, pueden comer dulces, pero toquen los muy duros. O sea, cualquier cosa es para de amasar, como hice yo. Espero que les haya gustado esta recomendación. Nos vemos la semana que viene ya para brindar, ¿sí? Te espero con una copa la próxima. Lean los comentarios, ¿sí? Los leo, ¿sí? Compartan bruxismos en niños, adolescentes y adultos, ruidos mandibulares, trabas mandibulares. Trabajamos con gente también del interior. Los que vienen del interior me pueden escribir. A veces hacemos una teleconsulta virtual previo al tratamiento. En la misma sesión ya se van sin dolor, ¿sí? Electrodos mandibulares, kinesio, postura, ejercicio de yoga facial, yoga cervical. Todo eso estamos trabajando acá en Neuquén Capital, Argentina, CEMIC, el Lordi 513 esquina Salta. Sonríen más, aprieten menos. Odontología Narváez le da paz a tu sonrisa. Hasta el viernes que viene.